O sir phaina bo tongo re. YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki jai! Oi, Jacob! Oi, Jacob koi? এগিয়ে আসুন আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর। ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করি। কারণ বিজেপি দলের স্বার্থ বিরোধী সরকারের বিরুদ্ধে তিপ্রা মথার ক্যান্ডিডেট। Tini Surma Bidhan Sabha Kendroni by election o Tipra Mothani netritwe tini bike rally, 1000 ni upor oro bike tini rally wngnai. Chwng oro je nukmani onnanno political party ni bike rally 10-15 ta khlai khlaimani chwng nugo. Chwng tini i siklarokni bisingtwi je bike rally tini poriskar khlai sijago je Tipra Mothani oro Baburam Satnami tini by election o bo pass khlainai. Tei kebo rukhi narwk maya, bo pass khlai sinaino 10,323 ni je tini master tongmani jolijagoi somosto 10,323 ni bororok bo bono vote dinani, bono hamari rinani, bono ashirbad dinani, bono chubanani bagwi borok joto khatonjak. Chwng poriskar, tini jesa khlai phano Baburam Satnami Tipra Mothani wngwi abo jitinai, oro je phainai, chini Baburam chini target ya, chini target hikai Greater Tipraland, chini Bubagrani je naharmung, Bubagrani imang, Bubagrani wansukmungno thik thik jaga thangwi sogwi rinani bagwi Baburamni wngwi chwng samung khlai tongo. Aboni bagwino chwng jesa khlai phano je charta Bidhan Sabha kendro o by election wngmani, sudu chini Tripura ni 46 Surma Bidhan Sabha kendro o by election o Tipra Motha bataio, Tipra Motha jesa khlai phano painai, abo paikha, abo sudu chwng din simi se baki, abono chwng Bidhan Sabha MLA rohoroi, bono chini durdosani kokrok sanani, 10,323 ni dukho kostoni kok sanani, chini Greater Tipraland ni kokno poila Bidhan Sabha o saoinani bagwi obo jotono siklarok swmai tangjak, abo chwng MLA mankha Baburam Satnamino Tripurani Tipra Mothani Greater Tipraland ni bo MLA wngkha. Hambai. Youth rokni modot bai chwng tini bike rally khaikha. Chini bike ontoto 300 ni upor tongo bike. Hwnkhe sobcheye chwng jeta chini o gari bai chwng chini candidate no twibo chini candidate no je babai borok yak susaka, je borok hamjakha, chwng sai mano. Obo chwng ei Surma kendro o 46 chwng je khai phano chini candidate no chwng 100% chwng bwkhao tang chongkha 100% bo jitinai. 100% bo jitinai. Chwng agi jeta doubt khaimani 80 ba 90%. Tabuk chwng je ei bike ni rally ni bisingo chwng chini candidate no je babe response rikha, o response no ang nugui no chwng mone khaikha 100% chwng je khaibo sure jitinai. Abo kebo rugui maya. Kai oino khanamani oino party ni abo borok bo protidwoni khai tong, aborok no tam sana muchung. Ha? BJP. Saya, hai phano, borok ni borok khainai, chini chwng khainai. Chini kintu chini Babul no chwng je khai phano jiti rinai, ebong borok ni bepar borok khainai. Chwng keboni bagwi protirod khai glak. Abo si kok. Chini Motha ebong chini Raja ni nirdesh, chini Maharaj ni nirdesh, Bubagra ni nirdesh, Chwng kebai bulaiya, kebai wahaklaiya. Obo bongni party bor khai thanai, kwchang party kwchang khai thanai. Chwng kintu Babulal no chwng je khebano 100% jitinai hinwi bwkhao asa khaino chwng bini logi kam khai tongo.